Dah. Ada suara dak? Coba, Riz, ngomong lagi, Riz. Ada. Katek. Ah? Kau ngomong di situ, coba kau ngomong di situ. Halo guys, cek cek. Ada dak? Ada dak suaranya? Ah, masuk. Kau delay berapa menit itu? Dak usah kau delay. Di OBS, di ini, di setting dan di delay. Kan live. Ada settingan delay.